Nunatsinni coronavirusip siaruatsaaliornerani malittarisassat killilersuisitsimmata umiarsuit takornariartaatit nunatsinnukarnissaminnut pilersaaruteqaraluartut amerlasuut taamaatitsiinnarput. Taamaatitsiinnarnerat Kommune Kujallermi Avannaata Kommunianilu takornarialerisunut eqquinerluppoq. Ernumanartorujussuuvoq kujataarmiut arlallit umiarsuakkut takornariartuunerusunik sullitaqartartuusarmata. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Corona pillugu malittarisassat killilersuisitsimmata umiarsuit takornariartaatit nunatsinnukarnissaminnut pilersaaruteqaraluartut amerlasuut taamaatitsiinnarput. Taamaatitsiinnarnerat Kommune Kujallermi Avannaata Kommunianilu takornarialerisunut eqquinerluppoq. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinni takussaajunnavipput. Kujataanumi aasaq manna tikittussatut pilersaarutaagaluartut 85 procentii taamaatiinnarput. Innovation South Greenlandimi Kujataanut takornariaqarnerulernissaanik sulisoq Sara Woodallip oqarnera naapertorlugu Kujataani takornarialerisunut kinguneqarnerluppoq. Ernumanartorujussuuvoq kujataarmiut arlallit umiarsuakkut takornariartuunerusunik sullitaqartartuusarmata. Nunatsinni takornariaqarfiunerpaami Ilulissani aamma taama misigisaqarput. Der er ikke nogen krydstogtskibe. Avannaata umiarsuarni takornariartaatinit 2021-mi tikiffigineqarnavianngilaq, taamaassorinngivipparput. Umiarsuarnut takornariartaatinut ilaallutik Ilulissanut 2019-imi tikittut 14-15.000-iupput, tassalu assigiinngitsualunnik tunisisoqartaraluarmat angalaartitsisoqartaraluarmallu aningaasarsiornikkut annaasaqaataassaqaaq. Tassalu namminersorlutik inuussutissarsiortut annermik annaasaqartuussapput. Killilersuutit sukangasuut pissutaallutik Kalaallit Nunaannut Albatrosimiit umiarsuarnik takornariartitsisinnaanatik Albatrosimeersoq KNR-imut siusinnerusukkut oqarpoq. Malittarisassat taamaatsillugit umiarsuit takornariartaatit ullut 14-it sioqqullugit nunani allani Danmark Savalimmiullu ilanngullugit tulaqqasimagunik nunatsinnut tulaqqusaanngillat. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten Fencker pissutsit taamaatsillugit killilersuutit allanngortinnaviarnagit oqarnikuuvoq. Tamannalu Sara Woodallip uggornartippaa. Ilaasortaatsinut ilaalluni Kalaallit Nunaaliassagaanni umiarsuit angissusaat taavalu akiuussuserneqarsimanissamik niutinnanilu misissortissimanissamik sukannersumik piumasaqaateqarpata iluassagaluarpoq. Avannaata Kommuniani takornarialerinermi siunnersorti Asbjørn Dissing Baarsteen aamma taama isumaqarpoq. Ideelt, hvis det er, at man kunne få nogle af de lidt mindre ind. Umiarsuit minnerit 200-300-nik ilaasoqartartut tulissinnaappata naleqqukkaluarpoq. Umiarsuarmili nappaalaasoqalersimappat Kalaallit Nunaata imartaaniitillugu iliuuseqarfigisariaqalersimassappat akornutaasasoq paasilluarsinnaavara. Umiarsuarnilli takornariartaatinik tikittoqarpat illoqarfitsinnut iluaqutaassagaluarpoq. Tamanna qularnanngilaq. Persuarsiorpalaartumik biskoppinngortitsinissap kinguarteqqinneqarnissaa ilageeqarnermut naalakkersuisoqarfiup biskoppeqarfik isumasioreerlugu aalajangiuppaat. Naak kinguartinneqaqqikkaluartoq Paneeraq Siegstad Munk siorna decembarip aallaqqaataanili biskoppitut sulilerpoq. Coronavirusip siaruatsaaliornerani aaqqissuussinerni illup iluani inuit 20-nit amerlaneroqqusaanngillat. Biskoppinngortitsinermilu ileqquusut malillugit ilagiinnit peqataaffigineqarluarnissaa kissaatigineqarpoq. Killilersuutillu sivitsorneqariaannaammata aggustip aallaqqaataani biskoppinngortitsinissaagaluaq piffissaligaanngitsumik kinguartinneqarallarpoq. Imalu ilageeqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Pingaaruteqarpoq nunatsinni ilagiit nutaamik biskoppinngortitsinissatsinni nalliuttorsioqataanissaat. Piffissamilu matumani nalorninaateqarmat tamanna pisinnaanersoq biskoppeqarfik isumasioreerlugu pisussaq kinguartipparput, Peter Olsen oqarpoq. Politiit imaatigut angallatiminnik nutarteripput. Politiimi angallatai ukiorpassuarni atorneqarsimasut sisammik taaguutillit ataaseq minillugu atorunnaartussanngorput. Sukkasuulianillu sineriammi taarserneqartussanngorlutik. Politiit angallatitaavat Aasianniittussaq tusagassiortunut ippassaq saqqummiunneqarmat alakkarparput. Aana politiit angallatitaavat. Nuummiit Aasiannukaatinnginnerani alakkarparput. Kalaallit Nunaatami sineriaani politiit angallatissai nutaani siulleq aana. Angallat Kimik ippassaq unnukkut Aasiannukaanneqarpoq. Aasianni tassa sungiusalissavaat politiillu inuttallu ilinniassavaat angallat qanoq atorsinnaanersut, qanoq killeqarnersut, qanoq pisinnaatiginersut. Politiimi angallatissaat immikkut illuinnartumik suliaapput, Issittumi atorneqarsinnaalersillugit. Politiit kissaataat, politiininngaanniit amerlasuut iluatsissimavugut, aamma umiartortut soorunami tusarniarnikuuagut umiartortuutigut, suut piumasarissanerat kissaateerusussanerat amerlanerpaat aamma tamarmik eqquutsinneqarput. Ukiorpassuarnimi ukua sisammik atillit politiit nunatsinni sulinerminni atortarpaat. Det er lidt vigtigt for mig at understrege. Politiit angallatigisai sulinitsinni atortarsimasagut nutaaliaallutillu suli pitsaasuusut naqissusissallugu pingaartippara. Nuannaraagummi tanngassimaarutigisarlugillu taamaattumik ataaseq suli atorneqassaaq. Taakkuali sukkasuumik sumiiffimmiit sumiiffimmut apuussinnaanngimmata ullumikkut pisariaqartinneqartunut tulluartunik politiit pisaarnissaat aalajangiunneqarpoq. Vi kan bare se, at det, vi har brug for. Silarluttumi ninngunerisa saniatigut pisariaqartittuagarput tassaavoq sukkassuseq. Unioqqutitsisoqarsimaneranik nalunaaruteqartoqaraangat soorlu angalasut kassunut aportunik ikkarluttunillu sukkanissaq pisariaqarluinnartarpoq, sukkanerpaamimmi aallarnissaq pisariaqartinneqartarmat. Er det vigtigt, vi kommer afsted hurtigt. Angallatissani nutaani sisakkut sioqqullugit politiit angallatigisimasaasa atii atorneqarput. Tasiilami mikinerusoq atorneqalereerpoq. Imaluunniit sisamat Aasianni Sisimiuni Nuummi Qaqortumilu angallataassapput. Nunaqarfinnut illoqarfinnullu mikinerusunut angallatigineqartassallutik. Det er ikke en ambulancebåd overhovedet, men i en nødsituation. Ambulancetut angallassutissaanngilaq, pisariaqarluinnartunilu ajutoortoqarsimatillugu innangavissaqarpoq. Så vi kan have en liggende patient med på fartøjet også. Politiit angallataat sisamat tamakkerlutik novembarimi atorneqalissapput. Norgemi sumiiffinni arlalinni ullumi eqqaaniaasoqarpoq ukiummi qulit matuma siorna peqqarniisaarniamit inuit 77 toqutaapput inuillu 90 ikiligaallutik. Qeqertami Utøyami peqqarniisaarniaq Anders Breivik aallaasersorluni inuppassuarnik toqoraavoq Oslomilu qaartartumeerilluni. Eqqaaniaanermi Norgemi ministeriuneq Erna Solberg ima oqarpoq. Terroren 22. juli var et angrep på demokratiet vårt. Juulip 22-ani peqqarniisaarniarneq nunatsinni tamat oqartussaaqataanerannik saassussineruvoq. Politikkikkut tunngavilimmik Arbejderpartiimut aamma AUF-imut saassussinerulluni. Politikkikkulli isummanut saassussineruinnanngilaq, naalagaaffittut eqqorneqarpugut. Makeqqippugulli. Pisut suli anniaatigineqartut pillugit Norge allanngorpoq. Kinami nunap immikkoortuani Henanimi siallerujussuarnerani qarsutsisoqarpoq, kingunerisaanillu inuit 25-nit ikinnerunngitsut ajunaarsimasut DR.dk allappoq. Sialoqassusia ukiut 60-it matuma siornali uuttortarneqartalermalli aatsaat taama siallertigisimasoq silasiortut paasissutissiipput. Illoqarfiillu ilaanni akunnerup ataatsip ingerlanerinnaani 201,9 millimeterinik siallerpoq. Tassa assersuutigalugu inuup singerneri qaangerlugit naloraartoqarsinnaalerluni. Ullullu pingasut ingerlanerinnaani 617 millimeterit sinnilaarlugit siallermat qarsutsinersuaqarpoq inuillu qimagussorneqartariaqarsimallutik. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissagakku. Qaanaami sila aqagu nuianerussaaq seqinnilertarsinnaalluni. Pingasut aamma arfineq-pingasut akornanni kiassaaq. Kitaani sumiiffinni amerlanerni nuianerussaaq siallerluni Sisimiunit Nuummut kujasimmik suffarissaaq pingasut aamma arfineq-pingasut akornanni kialluni. Kujataani nuiaqqaassaaq siallilertarluni, ullup ingerlanerani erseqqarississaaq seqinnilertarluni. Kippasimmik aamma avannaq kippasimmik suffarinngikkunik natsimaasassaaq, arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kialluni. Tasiilami qulisimassaaq, ullaap tungaani siallerluni sisamat aamma arfineq-pingasut akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini qulisimassaaq siallilertarluni, kangisimmik aamma avannaq kangisimmik anorsarinngikkunik suffarilluni, pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi takutikkusutagut. KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianiit nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi aamma Radioavisikkut malinnaavigisinnaavatit. Uagut aqagu TV-kkut aamma nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.